Asia. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. November ni 14, Ningani Baibal Thiang relnak, Fimnak a ngan 33, a hme pakhat in pakua tiang. Pathian a thei lomi vialte cu nu hrinnak in a hrutmi hna an si. Annih cu Pathian nih a tuahmi thil ṭha kha an hmuh ko nain amah cu ahodah a si ti kha a hmu kho lomi an si. A tuahmi khuaruahharnak hna kha a kerhlai ko nain a tuahtu pa kha an hngal lo. Annih nih cun mei, thli, thlichia, van arfi rual hna, tiluang, van meiceu hna, thlapa le ni tu khi vawlei uktu pathian hna ah an ruat hna. Hi thil hna an i dawhnak kha an tlaihchan hna i hi thil hna cu pathian hna ah an ruah hna a si ahcun hi thil hna a sertu Bawipa nih cun zeitluk in dah a ṭha deuh lai ti kha an hngalh hna awk a si. Zeicahtiah Bawipa cu hi sermi thil hna an i dawhnak hrampi a si. An ṭhawnnak le thazaang hna nih an cungah mual a ngei tuk a si ahcun a rak sertu cu zeitluk in dah a ṭhawn deuh ti kha an hngalh awk a si. Zeicahtiah sermi thil hna i an dawhnak le sunparnak thawngin kannih zong nih a sertu pa cu kan hei tuaktan awk khi a si. Sihmanhsehlaw annih cu sual ka phaw ve hna lo, amah kha muh an duhnak le Pathian kha an kawlnak ah lam an pial ruangah a si ko rua. Zeitintiah a tuahmi thil hna lakah kawl buin an hmuhmi thil an ṭhatnak le an dawtnak lenglang muisam hna ah an zuang. Sihmanhsehlaw hi hna hi sual ngaihthiamnak hmuh aa tlakmi an si. Zeitintiah theihngalhnak a zaceo an hmuh ahcun vawlei kong an tuaktan khawh ahcun Bawipa kha hmuh awkah zeicahdah cu tluk cun an khul a nuar? Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Luka ngan 17 a hme 26 in 37 tiang. Noah chan ah a rak can bantuk khan Mi Fapa chan zongah a si ve lai. Noah lawng chungah a lut i buanchukcho a tlun i an thih dih ni tiang an din, an ei, an i ṭhit, an i um ko. Cu bantukin Lot chan zongah an ei, an ding, an i caw, an i zuar, thlai an cin, inn an sa. Sihmanhsehlaw Lot cu Sodom in a chuah ni ah khan vancung in mei le kat cu a rung sur i a thah dih hna. Cu bangin Mi Fapa a langh ni ah cun a si ve lai. Cu ni ah innchung i a ummi cu innchung i a ummi thil lak awkah ṭum hlah seh; cu bantuk ṭhiamṭhiam in lo i a ummi cu inn ah tlung hlah seh. Lot nupi kha va philh hlah u. Amah nunnak kham aa zuammi cu a nunnak kha a sung lai i a nunnak a sungmi nih a nunnak cu a kham lai. Kan chim hna, cu zan ah ihkhun pakhat ah a itmi pahnih lakah pakhat cu lak a si lai i pakhat cu ngantak a si lai. Sum a summi pahnih lakah pakhat cu lak a si lai i pakhat cu ngantak a si lai. Lo ah rian a ṭuanmi pahnih lakah pakhat cu lak a si lai i pakhat cu ngantak a si lai, tiah a ti hna. A zultu hna nih, Bawipa, khuazei ah dah a si lai, tiah an hal i saruk umnak ah langta an i pum lai, tiah a leh hna. Khrih Thawngṭha Bia a si. November ni 14, cacawn ningani, nitin ruah awk thlarau rawl. Mi Fapa Ni, zungzal nunnak le vawlei donghnak kong he pehtlai in Thawngṭha catlang hi kan cawn awk a simi thil pathum a um. Pakhatnak cu vawlei hi a dong hrimhrim lai ti a si. Cucaah sermi thil vialte nih kan lung le kan thinlung hi Bawipa lei cawisan dingah an kan bawmh awk a si. Vawlei pumpi cu Pathian sermi a si i a zungzal timhtuahnak chungah rian a ngei. Cucaah Khrihfabu cu Pathian i aa dawhmi rianṭuannak hna a si nain a liam cuahmahmi thil sining taktak in hmuh awkah a kan sawm. Pahnihnak cu nikhatkhat ah Khrih cu Pa le vancung mithiang vialte he umṭi dingin inn ah a kan auh ṭhan lai ti hi a si. Caan pekmi hi a tawi i caan zeizat dah kan hmuh lai timi cungah nawlngeihnak kan ngei lo. Cucaah Khrih nih kan nunnak nih tinhmi le sullam a ngeih kha a kan theihter. A si, aan bawmh khawh ko nain vawlei, zatlang nun, dawtmi hna asiloah kanmah hmanh nih kan nunnak sullam le kan zulh awk a simi kan nunnak lam kha kan khiak kho lo. Amah cu lam ṭha a khiaktu a si i cu lam ah a kal cangmi hna cu zungzal lawmhnak hmuh awkah a pennak chungah a luhpi hna lai. A ngei lomi hna cu a hmaika in zungzal in hlonh an si lai. Pathumnak cu vanram kalnak lam cu dawtnak lam a si. Jesuh nih hitin a ti, A nunnak humhak aa zuammi nih cun a nunnak kha a sung lai. Sihmanhsehlaw a sungmi nih cun a khamh lai. Matthai a ngan 16 a hme 25. Hi bia hna hi zungzal nunnak lam a hmuhsaktu compass bantuk an si. Kan nunnak hi lam pakhat lawng a um i cucu dawtnak thawngin a si. Dawtnak cu midang an i lawmh khawh nakhnga mah le mah i pekchanhnak le mah le mah i peknak tling kha a si. Hihi Khrih zaangfahnak a si. Tipil kan in lioah kan hmuhmi biaknak lei ziaza ṭha a si. Khrih bantukin kan nun awk a si. Mah cu rianṭuanpiak awk si loin an rianṭuanpiaktu si awkah a rami pakhat in kan nun awk a si. Matthai a ngan pakul a hme 28. Dawtmi u le nau hna, a donghnak ah Donna Eck nih a ṭialmi nunnak cawnnak hi ruat hna u sih. A hmaanmi sinak in zaangfahnak ngeih hi a biapi deuh ti kha ka hngalh. Ngakchia laksawng kha zeitikhmanh ah na al awk a si lo ti kha ka hngalh. Lamdang in bawmh khawhnak thazaang ka ngeih lo tikah mi pakhatkhat caah thla ka cam khawh zungzal ti ka hngalh. Na nunnak nih zeitluk in biapi ah chiah in an in herh zongah mi vialte nih hrut ngai in umṭi ding hawikom an herh ti kha ka hngalh. A caan ahcun mi pakhat nih a herhmi cu tlaih awk kut le hngalhthiam awk lungthin lawng a si ti kha ka hngalh. Nunnak cu zunput cahnah toilet paper bantuk a si ti kha ka hngalh. A dihnak aa naih deuhdeuh tikah rang deuhdeuh in a kal. Pathian nih kan halmi vialte a kan pek lo caah kan i lawmh awk a si ti kha ka hngalh. Phaisa nih cawnnak class a caw lo ti kha ka hngalh. Nifatin thil cangmi hmetete hna nih nunnak kha khuaruahhar in a ser ti kha ka hngalh. Mi vialte i harnak tangah cun sunhsakmi le dawtmi si a duhmi pakhat a um ti kha ka hngalh. Bawipa nih nikhat ah a tuah dih lo ti kha ka hngalh. Zei nih dah ka tuah khawh lai tiah a ka ruahter. Mi pakhatkhat cungah lehrulhnak tuah naa timh tikah an in fahter peng ko lai ti kha ka hngalh. Caan si loin dawtnak nih hma vialte a damter ti kha ka hngalh. Lungfahnak na ngeih tikah lawmhnak cu hmun dang ah a um lai ti kha ka hngalh. Mithmai panh cu na muisam ṭhanchoternak caah a man a fawimi lam a si ti kha ka hngalh. Ka intuarnak cu kaa thim kho ti lo ti kha ka hngalh. Asinain mah kong ah zeidah ka tuah lai ti cu kaa thim khawh. Ruahnak cheuhnak hal tik le nunnak caah ṭih a nungmi thil a si lawngah ruahnak cheuh cu a ṭha bik ti kha ka hun hngalh. Atu caan ahcun chungkhar kong he pehtlai in kan rak ngainak caan a si lai. Nu le va i ṭhenmaknak a ruang pahra. Lehthah ṭhitumnak cu nu le va karlak ah a ummi dawtnak i a dang tein zungzal a hmunmi biakamnak biahren a si. Ngaite cu chungkhar pakhat caan sau a nguh ding timi cu a fawitemi cu a si lo. Chungkhar ṭha pakhat ser dingah timh a si nain a caancaan ahcun nunnak i zuamcawhnak hna lonh khawh loin nu le va karlak ah chungkhar a rak tluknak hna zong a um. Cuti chungkhar a tluknak i konglam hna tampi a um. Pakhat le pakhat cungah i simhnak, dawtnak a dihnak, upatnak hna a tlau i ralrinnak hna a tlawmnak, pakhat le pakhat theihhngalh lo bantukin um i mahte lawng umnak, nunzia miphun biaknak nunphung zumhnak hna aa dannak tiin a konglam tampi hna cu chungkhar kha fawi tein a ṭhenter khomi konglam hrampi hna an si. Cu konglam hna chungin a tam bik kan hmuh tawnmi a biapi deuhmi konglam hrampi cheukhat kan vun chim tuah lai. A pakhatnak, Zalonnak ngeih lonak, zalong lo le rumro hneksih in dirhmi ṭhitumnak cu caan sau a nguh lai lo. Zeicah ti ahcun nu le va kongkau ah biatak in a biapi bikmi dawtnak timi thil cu nu le va karlak ah a um lo awk a ṭha lomi a si. A dikmi dawtnak tel loin a ṭha a tling cikcekmi chungkhar pakhat ser khawh a si lo. Cucaah dawtnak cu chungkhar dihlak i ṭhawnnak thazaang le huham limhang a si. A caancaan ah nu le pa hna cu dawtnak zawnruahnak hrambunh i fale hna i hmailei kongkau a nuammi siter dingah timi tinhnak he an fale hna i chungkhar sernak kha nu le pa pumpak nih an timhtuahpiak tawn hna. Asinain ruat hmanh, biatak dawtnak dik he sermi chungkhar hna hmanh nih an tluk khawh a si ahcun dawtnak tel loin sermi chungkhar cu zei can dah a feh khawh hnga? A palhmi tinhnak he ṭhitumnak zong chungkhar ṭhennak i a biapi bikmi konglam hrampi pakhat a si ve. Tahchunhnak ah, a rum caah ro hmuh duh ah i ṭhitumnak hna, tangka a rummi hna zoh in atu ah ka daw khawh rih lo nain a hnu ah duhsah tein ka dawt khawh te ko lai timi ruah in ṭhitumnak hna cu ruahnak ṭha a si lo. Ṭhitumh hnu ah i ruahchannak bangin a rak si lo tikah i ṭhenmaknak ding cu chim lengmang a si ko lai. Catholic Bupi i Canon Law 1098 ningin hlen lemsawinak in lehthahnak cu phungning a si lo a ti. Cun Law upadi 1103 ahcun lenglei forhfialnak ruangah zalonnak um lo le ṭihnak in ṭhitumnak zong phungning a si lo tiah fiang tein a langhter. Cucaah chungkhar pakhat ka dirh cang lai kan ti ahcun a ṭhami tinhnak he mah pumpak hrimhrim zalong tein biachahnak nawl kan ngeih awk a si. Cuticun pumpak zalonnak freedom a um lawnglawng ah mah pumpak nih i thimmi lam tuah awk rian caah mah pumpak nih ṭuanvo lak khawh a si lai. A pahnihnak, khulrang tuk in i ṭhitumnak. A nuammi chungkhar ser na duh ahcun tuan tein ṭhitumnak chungkhar ser kha hrial awk a si. Kumkhua in aa tlak caan, hmuhtonnak a tam tik caan lawnglawng ah chungkhar ser ding a si. Hmuichonhnak, hneksaknak phun in tuah ding a si lo. Ṭha tein caan lak i zalong tein nu le va thim caan le lam hmuhsaknak kha na zulh lai. Aa ṭhium dingmi hna khat le khat langfang in i ton khuakhan biaruahnak zong a um lai. I hamnak le halnak caan kha a za ceumi caan zong chiah ding a si. A tlangpi in chungkhar kongkau poipang tam bik a chuah tawnnak caan cu lehthah ṭhitumnak tuah hnu kum hra chungah a hleice in chungkhar ser hnu kum li in kum nga chungah a si tiah hlathlaitu hna nih an hmuh. Cucu ṭha tein timhtuahnak ngeih loin chungkhar kongkau kha khulrang tein tuah ruangah a si tiah a hmuhsak liopi kha a si. Minung phu tam deuh cu nuva pahnih karlak ah pakhat le pakhat muisam khah lo aa dannak nih nuva i ṭhenmaknak i konglam hrampi pakhat a si tiah an zumh i an cohlan. Chungkhar pakhat ka ser cang lai ti a si ahcun pakhat le pakhat a chung taktak in zohfel awk a si. Cu ruangah aa duhmi si lioah pakhat le pakhat amah duhmi mah duhmi aa dannak hna kha ṭha tein hlathlai in i ruah awk a si. Cuti lawngah amah ah hi bantuk ziaza a ngei, hi bantuk a ṭhatnak zawnte a um, hi hna tu cu a ṭha lo, ka in khawh lai maw, ka nun chung kaa fonh khawh lai maw tiin hlankan in khuaruat in zohfel awk a si. Khi bantuk tuahnak thawngin pakhat le pakhat amah hmuhning, keimah hmuhning i tinhnak kawltung hna i cheuh khawh a si lai. Cu tinhnak hna ṭuanchuah dingah zeitindah kutsih in kan tuah lai timi kha bia i ruah awk a si. Khi bantukin hlan kan timhtuahnak um lo, ruahnak ngeih loin chungkhar kha khulrang le fawi tein nan ser ahcun mah i tinhnak kawltung ningin thil a rak can lo tikah fawi tein na lung a rawk lai. Khi bantukin pakhat le pakhat hngalh chung ding i zuam loin rianrang in i ṭhitum ahcun chungkhar kongkau ṭumchuk ding pumpek bantuk he aa khat ko lai. Cucaah i ṭhitumh hlan ah ṭha tein khua nan tuaktan a herh ko. A pathumnak, a sullam le si tawn ning kotho hngalh lonak. Chungkhar nu le va i ṭhenmaknak i a biapi bikmi konglam pakhat cu lehthah ṭhitumnak sullam le kotho kha hngalh lo le theih lo ruangah a si. Bu dang hna lawng si loin Catholic Khrihfa tampi hna zong lehthah ṭhitumnak sullam kha an thei lo. Cu ruangah lehthah ṭhitumnak he pehtlai in amah a tinhnak, a sullam le a si tawn ning kotho hna kha ṭha tein theihfian dingin hlathlai awk a si. A tawinak in ka langhter ahcun lehthah ṭhitumnak sacrament timi cu lehthah ṭhitumnak biakam biahren thawngin pakhat le pakhat nunnak aa pechanmi nupi ṭhi pa le va ngeinu hna cu khat le khat i bawmtu si dingah fanu fapa an hrin lai i a dihlak in fimchimh ding timi tinhnak le tipilnak a ing ciami mipa le minu hna nih an tuahmi biakamnak kha Bawi Jesuh nih sacrament tu sinak in a cawisannak a si. Bupi ah a tla i theih dingmi konglam pakhat cu cu i thilri pahnih a simi unity pumkhat sinak Genesis a ngan pahnih a hme 24 le indissolubility phoih khawh hrawk khawh lonak, nun chung i ṭhen khawh lonak, thlau khawh a si lonak, Matthai a ngan panga a hme 32, a ngan 19 a hme pakua hna an si. Cucaah phungning a si i sacrament tu a tlingmi lehthah ṭhitumnak cu ahohmanh nih ṭhen khawh a si lo, ahohmanh nih an rawkter khawh lo. Matthai a ngan 18 a hme paruk. Cu tikah cu pahnih hna cu pumkhat te an si cang lai. Cucaah pahnih an si ti lo, pakhat an si cang. Pathian nih a fonhmi hna kha minung nih ṭhen hna hlah seh, tiah a ti. Cucaah Pathian duhnak ningin lehthah ṭhitumnak i tinhnak a sullam le kotho ningin nun i tuah khawh kan i zuam ding kha a si. A palinak, pehtlaihnak, zungzal i tonnak a tlawmnak, thiamsang fimthiam hna hlathlainak ningin chungkhar ṭhennak konglam hna chungin pehtlaihnak asiloah pehtlaihnak a ṭhatlonak cu pakhatnak ah a um tiah an ti. A ṭhami pehtlaihnak cu a fekmi chungkhar a serpiak. Chungkhar tlamtlinnak dingah innchungkhar eidin rawl tlamtlin ding zuamnak cu a ṭha. Asinain pakhat hmunkhat veve ah rianṭuan i pakhat le pakhat i tonnak hna a var tikah cun dawtnak hna zong duhsah in a zor ve. Hi kong kha zei rel lo le remh zokzok lo ahcun chungkhar tluknak a hramthawk lei ah a hoih thiamnak kha kan hngalh a hau. Rian ah kal tikah siseh, rak tlun caan ah siseh pakhat le pakhat a tlawm bik kut i tlaih i kuh i reh, dawtnak i langhternak hna cu a ṭhami ziaza hna an si. Khi bantuk i dawhria tein i komh um thiammi ziaza hna kha na kilven lo ahcun amah tein a dih lai i caan a rauh tikah cun pakhat le pakhat aa thei lomi bantukin si khawh a si. Hlathlai hmuhnak pakhat ning in cun nu hna cu an vale hna i ralrinnak, zaangfah dawt tein zohkhennak le hleikhun papekmi pakhat sinak in pakhatnak ah chiah kha an duh. Cu ve bangin va leikap zong nih an nupi hna i upat peknak, thangṭhatnak kha an duh ve. A tlangpi in vale hna cu dawtnak kha hmuh khawh deuh dingah an thisa halnak kha cohlan piak ding an duh. Nupi hna tu cu nuva sinak kha cohlan dingah dawtnak an herh. Kap hnih in mah i herhmi hmuh chung paoh cu midang herhbaunak zong kha lungtling tein a betpiak ko lai. Lehthah ṭhitumnak i a tinhnak cu pakhat le pakhat pehtlai tein bawmhchanh ding caah a si. Hi kong kha theih i pakhat i a herhnak kha pakhat nih a betpiak a si ahcun chungkhar a nuam lai. Cucaah biaruahnak caan pek ding kha a herh tuk. Innchungkhar kha na sunhsak lai. Innchungkhar caah caan pek khawh i zuam. Pakhat le pakhat zawn i ruahnak, lungthin hmuhsaknak, duh tlaihchan sunhsaknak cu nu le va karlak ah a thlum almi i komh pehtlaihnak kha a chuahter i a nuammi chungkhar kha a serpiak. A panganak, rithaisi, zu, zureu benhchihnak. Na zumh duh ah zum, na duh lo zongah um ko. Zu, zureu le rithaisi cu chungkhar a rawhnak i a biapi bikmi konglam pakhat a si. Tehte pakhat ningin chungkhar ngeimi 45% cu hi zu ruangah hin ṭhenmaknak ding bia an chah. Zu le rithaisi ningcang loin hmannak cu zatlang nunphung, biaknak, phaisa kongkau, thinlung lei pehtlaimi he a dihlak in poipang tampi kha a chuahter. Zudin cu a pelpawite kan ti ko nain luan tuk in thlah khawh lo tiang a si tikah cun Poipang tampi a rak phurh tawn. Nu le va an bia a tam zungzal lai. Kutthlak tiangin ṭhihphaihnak a tuah cang lai. Fale caah a ṭha lomi tahchunhnak hna a si cang lai. Nupi le va karlak ah thi a dai cang lai i pakhat le pakhat lungduhnak, thlah khawh lo lungthawhternak hna a lotlau lai. Innchungkhar ah nuamhnak hna a tlau lai i zaangzel nor awk ngai a simi umtuning kha a phan lai. A hnu bik ahcun chungkhar tlukrilhnak i i ṭhenmaknak lei ah a hoih cang lai. Zureu rithaisii hna lawng a si lo, a dang thil tahchunhnak ah tuchan ah minung hna ruahnak kha tambik in a monh liomi internet chung i a ṭhalomi website pakhatkhat biana ah a thurhnawmmi zukcawl video hna le hmanthlak hna kha thlah khawh lo benhchihnak zong chungkhar kongkau ṭhatlonak a pe thiam. Cu ruangah zu, rithaisii, tangka thap lentecelh, Internet chung i a ṭha lomi hna luan tuk in khuhchilhnak thinlung ah a cantermi thil hna tiin innchungkhar kha hna a hnawhter dingmi thil hna a si khawh chungin hrial awk a si. Thlah khawh lo fek tein i benhchihnak hna a thian lawnglawng ah kannih hna i innchungkhar kongkau cu a dai lai i a nuam lai. A tangmi a konglam panga cu a hnu deuh ah kan von langhter ṭhan lai. Khuacaan ara ciceten zumtu hmasa hna lennak maw kan khua farawn rem ding hiam aw Khurun lungpum tambuk tlang vui lo be min lungtlang hrawn hna le Bawipa sunparnak an phuan sermi thil nung kip hna nih anmah le an iang cio chuah in Bawipa thangṭhatnak zai hla an sa an nuam khun ko maw kan khua. Ṭethei le khunu hrawng hna nang lio par an lawm cio kan pupa hna nen ṭhikir hna kan semnak kan lungrawn khua. Kan hrawn ah thingkep par chokhlei fa ceu kham chul par na le vang par dawh ki hna nih anmah le khua ca chuah in kan khua kan ram cu dawh in thuam hna. Nutar patar hna thla ṭhing ve caan ni thli ral ti bang zun hla hi tihin an i thawh tawn. Nen min chia na rung khar phiar rem cu ong in zei ṭhen hem hnga maw. Kan cinthlak theitu serthlum mitsur thaw nam thei phun kip chuanak rang cheh val kor tei mun. Zo tikah hring dildel in Pathian thluachuah kan rel na kan khua. Kan khua Sehla le bangrang lung khua le rai veng khua. Kan semnak lungrawn cu kul hna. Zo arang circer te in khuachin thakin ni bizun ding le hoi le lawmnak in nihin cu kan biakmi zing nu nih Khrihfa sinak kum za zu ni tiang in hmun hna kan khua zung. Khuatlang hmun ṭhen khuahmun bo hna le pipu khuacawnnak khuazal lang bo nih zung ṭhing thlau hna. Changka bual le miruak khan van ah nih mun ṭheo ko rih hna e. Reuva buan khir sahren va tizap saihrem va hna nih fing le tlang karah an i ten i Khuacun tleu dildel tein a luangmi lung an hlip hlau ter e. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.